Señores, escuchen esto. Lo mejor para la tos, esa tos que es causada por bronquitis, por asma, por gripe, por alergia, es el Bronco Ya de Nutriya. Miren, este jarabe natural compuesto por hierbas, por vegetales, por frutas, es muy efectivo para eliminar la tos. Ustedes pueden conseguir el Bronco Ya de Nutriya en nutriya.net o llamando al teléfono que aparece en su pantalla. Si tienen tos, de verdad traten el Bronco Ya porque les va a ayudar a eliminar esa tos. Trátenlo y luego me llaman para que me digan cómo les fue y cuál fue su experiencia con Bronco Ya.